Perkenalkan, saya Mega Astarina, perawat dari Stikes Yatsi Tangerang. Boleh tahu dengan Ibu siapa? Ibu Junita. Iya, coba saya lihat identitas dulu ya, Ibu. Iya benar, dengan Ibu Junita. Ibu, jadi saya berada di sini itu untuk melakukan tindakan batuk efektif ya, Bu. Tujuannya itu apa? Tujuannya itu untuk membuang dahak atau sekret serta memperlancar pernapasan Ibu. Untuk dilakukan tindakannya waktunya 5-15 menit. Tempatnya di sini aja. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Iya, baik, jika Ibu bersedia, saya ambil alatnya terlebih dahulu ya. Baik Bu, saya sudah kembali membawa alatnya. Di sini ada gelas yang berisikan air hangat ya. Kemudian ini ada pot sekutu untuk membuang sekretnya Ibu. Bisa dibuka maskernya Bu. Baik Bu, sebelum dilakukan tindakan, alangkah baiknya kita baca basmalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, kita minum air hangatnya dulu ya. Sudah Bu? Nah sekarang kita coba untuk lakukan teknik tarik napas ya selama sebanyak 3 kali. Kemudian yang terakhir bisa dibatukan. Seperti ini contohnya ya. Tarik napas, tahan, buang. Tarik napas lagi, tahan 3 detik. 1, 2, 3, bisa dibuang. Kemudian tarik napas lagi. 1, 2, 3, dibatukan. Bisa dipahami ya Bu? Ya, siap, kita lakukan ya. Ibu, tarik nafas. 1, 2, 3, buang. Tarik nafas lagi. Tahan nafas. 1, 2, 3, buang. Kemudian terakhir tarik nafas lagi. 1, 2, 3, dibatukan Bu. Alhamdulillah Bu, gimana sekarang perasaannya? Apa Ibu bisa merasakan ringan di tenggorokan Ibu setelah dilakukan batuk efektif? Alhamdulillah sekarang udah mulai enakan tenggorokannya. Iya, alhamdulillah. Bu, tindakan ini bisa dilakukan di rumah, bisa menyuruh anak Ibu atau suami Ibu ya, ataupun keluarga Ibu yang lain. Jadi kurang lebih seperti itu. Tindakannya sudah selesai dan mari kita ucapkan hamdalah. Alhamdulillah. Baik Bu, saya permisi dulu dan semoga Ibu cepat sembuh ya. Terima kasih Sus. Ya, mari Bu.